Roedd argyfellion ar croeso i'r Oedfa fel arfer. Sy'n nesaf, mae gwasanaeth yma am gwarter i ddeg fel arfer, ac Porthcawl am gwarter wedi 11, a'r gwasanaethau o dan ofal ar Emlyn Davies. Heno, cyngerdd yma gan gŵr y capel ac yn awdur, ac mae medalion ar y bwrdd yn y cyntaf. Gyngerdd i ddechrau am 7 o'r gloch heno. Bydd yna gwrdd eglwys o'r Sul hefyd y Bedwerydd wedi'i Oedfa, hysbyseb i chi am hynna. Yn ystod yr Oedfa heddi, byddwn yn edrych ar ddeunydd cymod Cresnogol wrth wythnos i'r ben. Mae lawi i'r gwlad gan sylweddeni, a ham glywed hanes gwraig o'r enw Ester yn ystod ein hoedfa. Ac nawr bydd arbenw ar offrwm. Diolch yn fawr. Gyfeillion galwan i addoli. Cirwch eich dwylo y holl obloi. Ddel Pen-y-bont o Dydd. Mae Duw wedi esgyn gyda gwaed. Canwch fawr i'r Duw o'r uchaf. Duw sy'n teyrnasu dros yr holl ddeiar. A ddol yn ddiw gyda'r holl calon. Gweddi wrth ddynesu, gydwch chi ni weddio. Dduw yn creadwr, rydych wedi conni heddi cariad yn y calon, yn ein hennau, yn ein bywyd. Yswr am lewyrch y presenoldeb, yn ein tynnu agosach at ati ac at ein gilydd, wrth i ni uno gyda'r bobl ar bob adeg, ym mhob man i addoli a gwasanaethu. Bytheswyd yr adegau aml hynny pan fuon yn hir cargog, yn rhy galan i werthfawrogi heddi Parch fel gwen hael a gair trwy'n galon. Rwyt yn meithrin fel cymuned. Cyffeswyd yr adegau aml hynny pan fuon yn hir cargog, a rhy galad i weld tu hwnt i dyheuadau hunanol, ac am i ni dderbyn yn rhwyd fyd sy'n magu breuddwydion y rhai sy'n gyda llai o ryn a chyfoeth. Gwaregwr Dduw unwaith eto, rwyt wedi plannu heddi'n cariad yn ein calon, yn ein hennau, yn ein bywyd. Dduw yn agos hyn, gan wybod bod maddeuant yn dyrhau y pan. Byddwch chi ganu enwi 841 ac o'r di ein llygaid arnwydd i weld angen mawr y gech, gweld y gofyn sy'n ei hymyl, gweld y dioddef raw o hyd,
Maddau i ni bob dallineb sydd yn rhwystro gryn dy ras, a'r anghofrwydd sy'n ei llethu wrth rwyhau ein bywyd bras. Neu chi 841. Pawb ar mute. Check o'r wyrin glas. Check the wire, both wire that is connected again because they come apart. Do you know, has he shown you? No, Dylan just said there was a wire that was loose. That wire, the sound was awful. The blue wire? Well, I think he said glass, yeah. There isn't a blue wire there, though, is there? Paid y poeni. Na, paid y poeni. Paid y poeni, ac oedd mae'n rhaid i ni canolbwyntio. Darlleniad 1 Joel. Mae'r caian we. Does dim byd yn tyfu ar y tir. Does dim cnydau, id, na haid. Dim granwen i roi y sydd, a dim olwg o'r newydd. Mae'r ffermwyr wedi anobeithio, a'r hau sy'n gofalu yn y gwynllanwydd yn ido crio. Does dim id, na haid yn tyfu. Mae'r cnydau i gyd wedi methu. Mae'r gwynwyr wedi crwno, a mae'r cod o newydd wedi gwywo. Does dim pom granadau, dim gytos, a dim y balan. Mae'r coed ffrwydau i gyd wedi crwno. A mae llawenydd y bobl wedi gwywo hefyd. Ti ddaiar, hai fod y gofyn, gellu ddathlu a bod yn llawen, bod am bod yr arglwydd yn gwneud pethau mor wych. Anifeiliad gwyllt, peidiwch bod y gofyn, mae gwsbeth yn tyfu eto ar y tir bori, ac mae'r ffrwythau'n tyfu ar y cod. Mae'r cod ffigys a'r gwynwyr yn llawn ffrwyth, dachlwch gyda'i bobl Sion. Mwynhewch beth mae Duw wedi gwneud. Mae wedi rhoi glaw cynner i chi ar yr adeg iawn. Roedd glaw cynner yn y hydref.
yn glaw diweddar yn y gwanwyn fel o'r blaen. Bydd y llawn dyrnu yn orlawn o yd a'r cafnau yn gordi o sydd granwyn ac olewyr. Byddai'n rhoi popeth wnaeth y chi ei gordi yn ôl i chi, popeth wnaeth y locustiaid i gyda. Byddai'n fawr nes i hanfon yn eich erbyn chi. Da ni'n mynd i canu yn ddefnyddio llyfr emynau, emyn 816. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau lles gan Rhys sy'n llusgo byw yn pysgod bedd ac angain prychu yn ei gwedd. Rho ynom dy dostydd i di, i weld mae brodyr oll ym ni. Y ddilia gwyn a llama'r llawn, un gwaith, un teulu, drwy dy ddau.
Pegwch chi barhau drwy ganu yn y hyd. Pob blwyddyn, mae yna gyfle i ni gan gyfer Cristnogol i ddod i adnabod unigolion yn y wlad sydd ar sylw. Y wlad flwyddyn yma na lawi, a dyma'r Parch, y wraig, person yr enw Esther. Ac mae Esther yn ffermwr yn Malawi. Dyma ddyn o Esther, Saesi, gyda'i theulu anwyd a'i gwyr bach Nesbo. Mae Esther yn byw yn Malawi sydd yn ne gwirau Affrica. A mae pobl Malawi mor gyfeillgar nes mae cael ei alw yn aml yn galon Affrica, the heart of Africa. Mae Malawi yn wlad gydredd gyda'r mynyddoedd yn y gogledd, cyn Malawi i'r dwyrain a'r de yn hafan yn yr haul. Mae Esther yn tynnu'r beth ar Oedfa, a chi ddyfalu beth. Beth mae'r stori yma amdano? Ia llys colomenod sydd yma. Ond nid llys cyffredin ydy'r hyn. Oherwydd gyda'r llys yma, mae Esther wedi pobi bara o lasus, a nid dyna oll wrth werthu'r llys colomenod. Mae Esther yn gallu talu am weithrinfa i'w hwyr a helpu ei phlant. Roedd ei ansio nad oedd eich gwybod fod pys yn gallu gwneud hynny. Ond yn Malawi mae costau wylau bob dydd fel bwyd a thanwydd yn codi fel mae'n gwneud yn o wlad hon. Ond yn ychwanegol mae newid hinsawdd yn ei wneud yn eithriadol o anodd i dyfu'r cnydau. Mae Esther a'i theulu yn arfer bwyta a gwerthu. Yn aml, mae'r cnydau yn cael ei ddistrio gan trofnydd neu sychder ofnadwy, neu mae'r hadau yn rhy hen i dyfu yn dda. Yn aml iawn, byddai cwmnïau mawr yn cymryd mantais ar y ffermwyr fel Esther, a ni byddai'n tyfernu pris teg am ei pys. Ond mae Esther yn gweithio gyda'r cyfnod Cristnogol ag eraill, a gyda'i gilydd mae wedi sefydlu cymuned cydweithredol i sicrhau pris teg, cynyddu ansawdd yr hadau maent yn ei ddefnyddio, ychwanegu incwm drwy bobi a gwerthu bara wedi wneud o'r pys, adeiladu warws i gadw'r pys yn saff oddi wrth yr awen, a hyd yn oed cyhoeddi llyfr y saith pys colomenod. Fe wedodd Esther hyn, we are a community that helps one another a lot. If people face a problem, we do not allow them to suffer alone. Felly, os ydym ni'n cyfrannu at gyfnod Cristnogol, ydym ni'n dod o'r rhan o gymuned Esther sydd yn helpu ei gilydd. Yn y Bibl mae Iesu yn deud stori yn dydi ym Mathew 13, bod teyrnas yr unefol fel hedyn mwstad yn cael ei bwlanu gan rhywun yn ei gau. Mai dyma'r hedyn lleiaf un, mae'n tyfu i fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae'n tyfu'n goeden y gall yr adar ddod i nethu yn ei chanhennau. I Esther a'i chymuned, mae pys colomenod fel hedyn mwstad yn tyfu gobeithion a breuddwydiad eu plant. I fynd i'r ysgol, i ddechrau busnes ei hunan, i helpu ffrindiau a'i cymdogion.
gyda'r gilydd, gallai wireddu rei fideo. Roedd yna ni hanes Esther yn y fan yma. Ac mae'n braf yn ydi gweld wrth reswm y gwaith da acymwneud cysondol yn ei wneud yn Malawi a Ffrwy Esther. Bewch chi nawr ni o fideo mae cyfnod cysondol wedi rhoi at ei gilydd. Ymddeheiriadau yn barod fod yna os o Saesneg, ond ni steitla Cymraeg yn ei gael y tro hyn, felly mae'n un chi am hynny. Welcome to Malawi, the warm heart of Africa. Stay tuned for your Christian Aid Week broadcast. Rising food and energy prices are impacting millions across the world. Economists point to COVID, the war in Ukraine, and poor harvests as the cause. And now, a short ad break. Bread prices up by 50% in just 3 months. Our tasty locally produced rolls could be the solution. Esther is here to serve you delicious rolls straight from her cooperative oven. No need to travel, our team will come to you. Esther's rolls are baked using flour made from locally grown baking peas. So there's no expensive fuel-related cost to hike up the price. And no need for costly imported meat. Thanks to pigeon peas' awesome drought-resistant properties, everyone can enjoy them when other crops fail. But hurry, Esther's rolls are served like hotcakes. They are loved by adults and children alike. Esther's little grandson Nestle can't get enough. Your family will love her too. Next on Christian Aid Week TV is Esther's story. Ini abamu anakulalira kwenda church. Nina nilegea kwa siku ambapo kuji mukamulizo wina akashoka kuti mumakalo sweka. Chonke sima tatsimu asangawe mtu wazalekera baba. Ulamu mbegu anataka uzama baba mpyo kanyika bano bako hingi church. Nikisomo yokaja muri eme anawezesha mfahamu sio problemu kwa sababu zikuzoe sio uzo na kabisa. Kiri bikiso basikia zizaba munibasi agaje kokubwera zicheza bana zamba kandi zosera chori gaje kunyibe ukugwa baba bishipe. Mwangu nawe nasikana kaoka. Nizizungumzini tani mara kukaroka. Ninaposia maomba itanisiona kudi ana samaria. Msafari. Kifana ngasinda ndio napoje hivi otakamiza anakupatia. Mwareti na ya ndani kama zile hizi niliza Mungu wewe mbili. Kuna kwa hiyo oso kanisa ndio pamoja kuna nini lakini mbanga na business ya bila ndio maana ndio kama association ngezera kutisha nini anakuja huko nimekupiga mabazi wasana kufuana ni wana wako nao ni vizuri nisikuone mami ndikuna ni walele Mungu wa Kristo Flasiana mimi wao alikuwa kusukuma mmoja na kana nisiko aliwanaza ndani Imeana mimi watu akamwambia kwa hiyo kutajiza mmoja wa mama mmoja na zijibu kwa wako imevuku wanga mimi mmoja wa pili
akafuna zifambise zokubuyekana ngokwamisa kilinda lizitali shimene analisandifanya kumalolini kumatakala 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 neni masomalizira kinga kimosi nejomalizira nimene nadola kutiyani nimene mahikini ndidogisa managolo anangoli kubakavela mubuga nandolo boli mapirweni sabaonekana okweba noko mwayibukhala kufa nene alipo nandofana sasesesho kutsira kukisha mili ngamba zina kile zina za uunga kugola kabisa kuja mwenye kwa kujibu kama kukutuka unapoona ni kwa kujibu Give today and help more families have a better future. Visit caweek.org. Okay, everybody, and that's a wrap. Byddwch chi ganu ein hynny nesaf, sef 859. Byddwch chi ganu ein hynny nesaf, sef 859. Da yw ein byd wrth lenwi hysguboriau, heb hidio dim am newid ein hynnyfiau. Maddau o ddiw na dyn nhw'n weled eisiau wir fara ar bywyd, ac yn y blaen 859.
Wrth i chi ddod i mewn o'r bore yma, fe goswch chi 2 bapur gyda amrywiaeth o berson arnyn nhw. Ac mi ddylwn ni fod yn 2 lliw gwahanol hefyd. Ond ar gyfer y weddi rwan, dwi am i chi afel yn y bapur gyntaf ac ysgrifennwch neu yn ei hun rhywbeth neu rhyw berson ydych chi amweddio drosyn nhw. Felly dyna yr un cyntaf. Ac yna yr ail, ysgrifennu neu ddarlunio neu dynnu llun gobaith, breuddwyd neu feredigaeth sydd ganddo chi ar gyfer y byd. Felly, y cyntaf, i weddio dros i'w berson neu rhywbeth, ac yn ail, ysgrifennu neu greu hun i ddarlunio gobaith, breuddwyd neu weledigaeth. Ac ar ôl i chi wneud hynny, mi nawn ni i ddadrodd gweddi'r arglwydd gyda hyn. Beniwch i chi am fynd ati i ysgrifennu'r gwiriau hynny. O gadwch chi rwan i ddadrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad o'r gwrwyd yn yr enwyd, sancteifiad enw, ddeled y Dyma'r, meddwl Rhys, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Dyrau ni heddiw Oedfa a Brynyddio, a maddau ni ein dylunio, fel yr oedd ein hynna i'n dynadu, ac na'n arwain ni brofodiaeth, i ffedwarau ni rhag dwg, yn sydd o'r sir deyrnas, a'r nerth, a'r gwasanaeth, yn oes Rhys. Amen. Bydd yn diolch ferswm am waith cymorth Gristnogol ac yn cadw cymorth Gristnogol, Esther a Malawi yn y gweddiau. Bob wythnos cymorth Gristnogol mae o hefyd yn glanio ar yr un wythnos mae'r erwydd yn ysgrifennu i neges heddwch ac ewchus da. Ac galwn nhw allan yw'r thema flwyddyn yma sydd yn sôn am gwyliau systemig a da ni rwan am glywed neges heddwch ac ewchus da. Nhw allan agor dylygod yn bwys troi lawr hiliaeth systemig. A sylweddoli, Wrth hiliaeth yn dal nhw dodi. Casinau o gwmpas y ffordd dan edrych. a di digon fath, Yn gwahaniaethau a'n cynraddwch. gwahaniaethau sy'n plethu mewn dydod. Fyddai'n ymwneud a'n cynraddwch. Ond ydym ni ail gweld cynrychiolaeth dig. Yn ein slolio, Yn ein swyddi. yn y cymdeithasol, ar draws y byd. Felly, Iawn ac mwyn i llwysau gael. galwn yn ffram, Adeiladu cymeriadau. galwn ac ffram, Godi ymwneud. sy'n ffwrdd ac yn diod. Mae'n ei wneud i'r arbentu arwain fforiadau. Mae angen i grannog cael ei ddifrifio gysgu. I dderbyn ar wastraff cynnwys yn ei hawdd. Does dim lle i sylweddol. Os ydych chi'n clywed, mae'n rhaid, Gawn nhw, allan. does dim lle i achfarna. Os ydych chi'n ei gweld, mae'n rhaid. Dorm, nid, Allan. Diolch am neges heddwch ac ewchus da yr urdd. Mor bwysig y bod ni yn rhoi cyfan i glywed beth y gan
yr ieuenctid yn y bobl ifanc i ddeud wrthyn. Byddwch chi wedi droi at yn hyn olaf felly, a da ni wedi droi at 375 375 o'r tyfed i gwaredu Iesu dan fel gynt deithos a dy newid wedd, a drysenhau a traed am ofnus glân ei cadarnhau yn erthol a'i dy hedd, llefara ddefnefed yma nawr, a dangos i greithiau daberth mawr, ac yn y blaen 375. Unrhyw gyflwyno bendith, yr anfor sel gan gymod Chrysogol. Ewch chi mewn i'r byd yn cydweithio dros newid, fel y gall pawb ffynnu a rhannu bywyd yn ei gyflogder. Ac yn y cyfan am nawr, gallwch chi ddangos cariad Iesu. Gallwch chi drin pawb gyda gerddas, fe ddangoswn cariad Iesu. Gallwch chi sefyll dros gydraddoldeb, fe ddangoswn cariad Iesu.
Gadwch chi ymladd dros gyfiawnder, fe ddangoswn garnedd Iesu. Bydded i ddiw gobaith eich llenwi di'r allawelydd a'r heddwch wrthgredu, fel y byddwch yn gorlifo gyda gobaith drwy'r un yr ysbryd glân. A gras yn hablu Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddai gyda chi. Amen.